Deborah Mahasa, agus Faltra of Gnocht RTE, le Tiji Kahadamal na haun, na Keenlinta. Tá entas múnto diéidean ag mala scolana a rúna ní slóthe ná mar atá bártathe de híidean na nolog mar gheall ar chín si slánta poblí. Agus I daid an óa tá fáilte ag an údarás am asnéis agus cháliach slánta hicwa is I dithe prívádacha is smó a dhéatach díine an vírus a halg. Mar réach fithe hén duine sa bhuamáil. Gáalchan Tá breis is 5,000 tóirg electrón nach góchocht a fachta i gceas na gcórdaí im lá clia. Cúrsaí rugby inis agus tá ar an ainmnithe gandaí fear rimis chluiche na héidean a gunibh hasna dé saharn i gcuireann náisiún an ór i Twickenham. James agus sin a bhfuil ag an buinte seo tráthóna beag nuach TG Cahad ar an éir agus seachta chlog gur maithe agaibh se as a bheithanúir daanta slán go fóil.